Гьуьрметлу юлдашар, чаз виридаз малум тирвал, 1 лагьай октябрь вири дуьньядин яшлубурун югъ я. Чи гьукуматди и югъ 1992 лагьай йисалай башламишна къейд ийизва. Къе чи хуьруьн культурадин работникар и югъ, яшлубурун югъ, абуруз тебрик ийиз, Жемиев Шекер-халума, Абдуллаев Шапердин, Рустамов Пирвердин хизанриз мугьман хьанва. Ша буюр, яб акала. Квез салам алейк. Алейк салам, алейк салам. Квез и къенин югъ мубаракрай. Гьуьрметлу Шекер Исмаиловна, къе чун квез и гуьзел яшлубурун югъ мубаракиз атанва. Куьне куь уьмуьр, 50 йисан уьмуьр аялриз тербия, чирвилер гуз бахшна. Кьуд аял эвленмишна, гьабур гьарна сад-са хизандин иесияр хьана. Къе алай вахтунда куьн яшдин пенсияда ава. Чаз куь уьмуьрдин хуш бередикай са ихтилат авунайтӀа кӀанзавай. Исятда яшлубуру, яшлу яз хьайитӀани, инсандиз вичин уьмуьрдикай, сифте виридаз хъсан вахт, виридаз кӀани вахт жегьил вахт я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, сифте зун школадиз хтай вахтуникай. А вахт зи рикӀелай алатдач садрани. Сифте 1970 лагьай йисуз школа куьтягьна, кӀелна куьтягьна школадиз хтана. Школадиз хтайла директор, рагьмет хьуй, Алиев Рамазан муаллим тир. Завуч Мирзеханов Салманха муаллим тир. Ибур заз эверна, лагьана заз: чан руш, лагьана, гила вун школадиз хтанвайди я, вуна ваз чна первый класс гузва. За икӀ лагьайла са жуьреда хьана ман. За первый класс лагьана, за первый класс икӀ гуда, сад лагьана первый класс хтайди. Заз хьанай са маса класс кӀанзавай лагьана за, са тӀимил кьван вердиш хьанвай аялар. Ваъ, лагьана абуру, чан руш, лагьана, килиг, лагьана, вуна кьилиз акъудна и кар лагьана. Гьа икӀ лагьана, пуд первый класс хьана. А-ни, Б-ни, В. Зун В класс тир. А-ни, Б классда рагьметлу Играмудин муаллим хьана ада, и Атлу муаллим. Чун абуру зи жуван бадедин яшда авай инсанар тир гьа вахтунда. Ибуру заз лагьана, ваз са куьнахъ кичӀе жемир, чан руш, лагьана, чна ваз вири куьмекар гуда лагьана. Заз гзаф четин аквазвай сифте. Зани вуч авуна, йифиз-юкъуз фикирна, хъсан мискӀинда фикириз хьана, яраб ибур завай чӀехиз, амма арад акъадатӀа лугьуз. Къвез, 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 хъсан хьана. Алахъна зун йифиз-юкъуз и жува кхьидайди, кӀелдайди, ибур вири гьазур авайди, пака аялриз тарс гудай вахтунда, как будто ибур чизвайди хьиз авай. Гьа и вахтунда са сеферда зи рикӀел ама, зун школадиз фидалди за пакамаз къарагъна, гуьзгуьдин вилик акъвазна тарс лугьузвайди хьиз. Как будто за аялриз тарс гузва. Рагьметлу дах къарагъна вини кӀваляй, гьа яш кхьена вуч сад лагьана. За лагьана, за бес тарс гузвайди тир, дах, лагьана за. Ну, лагьана, ятӀа ая лагьана. Гьа икӀ жува-жуваз, жува-жуваз, кӀевиз-кӀевиз, жувавал, жуваз къведайвал, как будто жуваз аквадайвал, гьа икӀ хьана. Са варз, кьве варз алатна, аялар уже хъсан хьана. Заз даже гьа чӀехибурун куьмекни артух герек атанач. Гьабур завай хабар кьаз хьана. Гьабур лугьуда, чан бала, вун гила гьикьван лагьайтӀани, ваз цӀийиди я, чна вавай хабар кьада лагьана. Гьа икӀ школа куьтягь хьана, лугьуз гила яргъал тухудач, школа куьтягьна ибуру чӀехи галаз рахад хьана. Гьа и первый выпуск сифте зи рикӀелай им алатдач. Гьар са диде-бубади вичин чӀехи аялдихъ гелкъвенатӀа, сад лагьай аялдихъ гелкъвенатӀа, зун гьабурухъ гзаф гелкъведи я. И вахтунда гила гьамиша заз гьабуру открыткаяр рахкуриз хьана, чеб кӀелдай чкайриз фейила, авайди телефонар авачир, и телефонрай рахана гила, 18 лагьай йисуз са сефер заз зенг авуна. Зенг авуна Дербентдай са руша, классда авай са руша, лагьана, месела, куьн пака гьазур хьухь лагьана. Вирида чизвайди лагьана, ибур вири пака машин кьуна къведа Дербентдиз. Заз и крарикай хабар авай туш, месела, чна са кӀвалах ийизва. Оказывается, ибуру вучиз, Марьяна залда, Открытый чкадал, эверна виридаз, чпихъ галаз кӀелай. Ибур чӀехи галаз ракъатайла, маса аяларни хьанвайди ибурухъ галаз. Гьабурукай Махачкъалада, Дербентда, Кьуьчхуьрелай, и хуьряй, вири са шумуд кас авазва. Ахпа класс руководитель вахтунда абуру айвар ман тир, гьаман галай. Столарни кроватьни ибуру хабарни авачир. Авунвай тир, са дишегьли авунвай тир, тӀварза кьадач гила, сада авунвай тир. Вири довольный яз хтана, тӀуьнар авун, хъсан яз кӀвалер авун, манияр яна, шикилар яна, исятда телефонда видеояр амазма абуру, кӀвале жеда. Гьа вадеда аялар гьанал ацукьна гада, аялар жува, аялар лугьузва абуруз. Гьа вахтунда ацукьна лугьузва, чун чӀавалди ихьтинбур тир, ва чӀавалди чна икӀ тир, куь рикӀел аламани, Гьайваз авай тир, гьам хкана рикӀел хьана, тамада хьана, Ахмедов Гьайваз. Сифте школадай за лагьана за, гьеле низ вуч ихьтин пеше жез кӀанзава квекай лагьана, Гьайваз хъурана. Закай лагьана школадин директор, и школадин директор жез кӀанзава, гъилна эцигна. Ахпа гьа ихьтин хьана, чӀехи хьана чпиз гьарда са яшамиш жезва. Гзаф гьуьрметлу аялар тир, гзаф исятдани акурла, машин гьатайла, хуьре къведайла. Акурла, не то что обычный машинда акъвазарна, къужахламишна хъфида гьабур. За мад гьи тӀварар кьаз суьгьбетар, вири тӀварар кьаз жедач, гзаф гьуьрметлу я, гзаф лап хъсандиз гьуьрметлу я. Не то что гьа аялар жува тарс хьайибур, гьакӀни школада кӀелай аялар, зун хуьруьн къене аваз гзаф йисар я, зун вирида чизва, за чидайбур даже авазва. ГъвечӀи классра тарс хьана, чӀехи хьана, жуван класс кӀел тавур чида жедач ман. Гьабуру зазни акъвазна рахада, герек шей авани, вуч ятӀа, икӀ ятӀа лугьуз хабар кьада. Особенно абуруз гзафни гзаф, чӀехи абуру заз, зи аялар гъвечӀи вахтунда заз куьмекар гайиди я. Куьмекар заз гьакӀни вирида гузва, чухсагъул виридаз. Иниз-аниз фейи вахтунда, магазиндиз фейитӀани, аниз фейитӀани, вун духтуррал фейитӀа, духтуррал, гзаф внимание гуз духтуррал фейи вахтунда, чпи чухсагъул, аш атанвай рикӀелай, шекер жезва, ша ацукьа хьухь лагьана, чка къалурда, хабарар кьада, внимание гуда кьуьзуьбуруз. Гьа икӀ чун яшлу хьанвай инсанар я, чазни внимание гана кӀанзава. Чун школада 50 йис кӀвалахна лагьайтӀа, 50 йис им тӀимил уьмуьр туш, са инсандин уьмуьр я ман, 50 йис. Заз гзаф бахтлу инсан яз гьисабзава, гзаф бахтлу инсан яз. Вучиз лагьайтӀа, 50 йис школада кӀвалахна, гьич са аялдин кефи кьванни за хайи туш, я гьара коллективда хьайитӀани, я зи кефина довольствие туш. Гьа и карда за гзаф шад ийизва, гзаф за гьамиша лугьузва, гзаф бахтлу инсан я зун, школа гьа икӀ са аман тахьана, чӀуру кӀвалахна тахьана, са аман жуван адресдиз чӀуру гафна тахьана, куьтягьна пенсиядиз фена. Пенсиядиз фена, ничего, хъсан я пенсияни, пенсия я. Аяларни гила жуван хизанарни чӀехи хьанва, гьарда сад авазва. Куьмекар гуз, са гада Москвада ава, Дербентда яшамишзава, чӀехи гада я ида хуьре яшамишзава, физ хквезва, кӀвалахзава, муькуь гъвечӀи гадани сервис физ хквезва. Чухсагъул чпиз вирида за гайи, амма тербия чпи хъсандиз кьабулна, за гайи, амма гьуьрмет ийизва за вирида. Хизанри, чпи хизанар хуьзва, чпи югъ-няни ийизва, сусарни зи лап хъсанди я, лагьай гафуниз килигзавайди я, гьуьрмет ийизвайди я, чухсагъул чпиз, чпи диде-бубайризни, гьуьрметлу хьурай чи виридаз. За мад вуч лугьуз кӀанзава, мад вуч лугьуз за гила. Шекер учительница, зун гзаф шад я, къе куь патав атана, квехъ галаз ихьтин ширин ихтилатар авуна. Квез чухсагъул, икьван йисара акьалтзавай несилдиз тербия гана, чирвилер ганва. Зи рикӀелни алама, зунни куь ученица я, зи рикӀелни алама, куь сифтен-сифте чи классдиз атай вахт. Квел алай перемни кваз зи рикӀел алама, са розовый перем алай тир, хурудал вышивкаяр алай. Куь чан сагъ хьуй, куь балайрикай рикӀиз регьят хьурай. Заз чизва куь хизандини, ви аялрини, ви мукьва-кьилийри вирида ваз гьуьрмет, хатур ийизвайди. Идалай кьулухъни квез генани гьуьрмет хьурай. Куь чан сагъ хьурай, куь балайрикай рикӀиз регьят хьурай. Чухсагъул, чан Белеса, чухсагъул. Дуьз я, квезни тарс кӀан ийизва. Гила куь кӀвалахал хьанва, школьный культурный работник хьанва. Генани квез чухсагъул, атана къе чаз инал ихьтин югъ тебрик ийизва, чаз внимание гузва, атана чухсагъул квез виридаз, Мани чухсагъул пара квез. Гила квез и яшлубурун йикъаз талукьарнавай Шекер учительница, квез и чи аялри кьве шиир лугьуда. Аялриз тарсар гуз гьар са йиса, уьмуьрдин са пай багъишна вичи. Тарсунив эгечӀ хъувурла цӀийиз, гуьзел вахт рикӀел хквезва адан. Чирвилер дерин я, тербия хъсан, гьар са суалдиз дуьз гудай жаваб, цӀийи несилрин сесерихъ масан, кӀанзава адаз акал хъийиз яб. Яшлувал са аферин я, зегьмет чӀугваз чӀехи хьанвай, яшамиш хьун лап ширин я, чӀарар такваз рехи хьанвай. Яшлубур хьун туш пис кӀвалах, эгер сагълам чан хьайитӀа, тербия гуз мадни алахъ, жедан квез кӀан хьайитӀа. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде, къенин юкьван вуна ваз я пара, вилаялардин назик ширин ван, диде. Гьар жуьредин четинвилиз давамна, вун я, диде, зун арадиз гъайиди, дидевилин шартӀар вири тамамна, жуьреба-жуьре зиянривай гъайиди. В нашем горном Дагестане люди разные живут. Много песен, танцев знают, память предков берегут. Высоко парит орлица, горы к небу прямо льнут. Каспий ярко серебрится, здесь гостей желанных ждут. Если будем вместе, вознесёмся высоко, восхваляя землю нашу, жить становится легко. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя. В мире, в дружбе, Дагестан процветает навсегда. Мы с тобою россияне, сердце наше Дагестан. Пусть услышат все земляне наш весёлый барабан. Пусть страна моя родная в счастье, в радости живёт и всё больше в мире знает, как прекрасен наш народ. Если будем вместе, вознесёмся высоко, восхваляя землю нашу, жить становится легко. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя. В мире, в дружбе, Дагестан процветает навсегда. В мире, в дружбе, Дагестан процветает навсегда. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Алейкум салам. Чан сагърай, чан сагърай, бахтлу хьурай, чан балаяр, чахъ агалкьунар хьурай, бине ислягь хьурай, вири куь рикӀе авай мурадар агакьрай. Гьуьрметлу Шафира учительница, къе яшлубурун югъ себеб яз чун квез мугьмандиз атанва. Кьуьзуь диде-буба авай кӀвал куькӀуьрай лампа авай тавханадиз ухшар я лугьуда. Гьуьрметлу Шафира учительница, къе чун квез мугьман хьунин себеб яшлубурун югъ квез мубарак ийиз атанва чи хуьруьн культурадин работникар, чи школадин аяларни галаз. Кьуьзуь диде-буба авай кӀвал лампа авай тавханадиз ухшар я лугьуда. 45 йисаралай виниз акьалтзавай несилдиз чирвилер гайи вад аялдин диде, исятда яшдин пенсияда авай Шафира учительница, квевай чна куь алай уьмуьрдикай са гъвечӀи ихтилат авун тӀалабзава. Аллагь рази хьуй, чун абур, мукьва-кьилияр, хуьруьнбур, школада авай аялар, яшдиз хьанвай инсанриз куьне гьабуруз фикир гузва, гьабурун уьмуьрдикай хабар кьазва, гьабуруз внимание гузва, куь рикӀе авай вири мурадрихъ агакьрай. Гьар са кӀвале, гьар са хуьре вири чкайра ислягьвал хьуй, меслятвал хьурай, дуьньяда берекат хьурай, вири чпи рикӀе авай мурадрихъ агакьрай. Чун школадиз 19 йис хьайила хтайла, гьа школадай пенсиядизни фейиди я. Жувак жедай зегьмет виридал чӀугурди я. Исятдани гьар са ученикди, ученицади чухсагъул лугьузва. Чпи чӀугунвай зегьметдин къадир абуруз ава. Квел Аллагь рази хьурай, и югъ рикӀел атана, яш хьанвайбур сямишзавай, гьабурун къуллугъда акъваздай, Гьабурун фикирар, гьабурун тӀалабунар куьне кьилиз акъудзавайди, вири дуьньяда ислягьвал хьурай, чи райондихъни агалкьунар хьурай. Квехъни куьн рикӀевай мурадрихъ агакьрай. Зани къе ихьтин югъ лагьана, са кьве куплет яш хьанвайбуруз туькӀуьрнава, атӀанва амал чарни чкӀияр. Чаз чи диде-бубайри лугьудай тир виликдай: яш хьанвай инсандал алукьайди вацӀал эцигай муьгъ я лагьана. ВацӀай физ четин я, муькъвелай регьят. А вучиз лагьайтӀа абур дуьнья кунвай инсанар я. Абуру алукьун, гьабуру гьар са касдин гьада вичи кьилин винизвал я. Зани къе яш хьанвайбуруз ина са кьве куплет кхьенва. Яш хьанвай инсан кӀвале, девлет я ам гьелбет еке. Хизан патал зегьмет чӀугур, халкь арада гьуьрмет къачур. Вили цава жерге гъетер, экв гудай варз арада хьуй. Чан гьуьрметлу яш хьайибур, хтуларин арада хьуй. Дуьнья ислягь хьуй, чан сагъ хьуй, вири чпин рикӀевай мурадрихъ агакьрай. Чан сагъ хьуй, Шапира учительница. Чна къе школадай атанвай аялри квез кьве стихотворение кӀелда инал чаз. Аялриз тарсар гуз гьар са йисуз, уьмуьрдин са бахт багъишна вичи. Тарсунив эгечӀ хъувурла цӀийиз, гуьзел вахт рикӀел хквезва адан. Чирвилер дерин я, тербия хъсан, гьар са суалдиз дуьз гудай жаваб. ЦӀийи несилрин сесерихъ масан, кӀанзава адаз акал хъийиз яб. Куь чан сагъ хьуй, чи хуьруьн культурадин работникар, школадай аялар атана, чун сямишна, чаз ихьтин уважение авуна, чун рикӀел атана, квехъ агалкьунар хьурай, дуьнья ислягь хьуй, дуьньяда ислягьвал, меслятвал хьурай. И аялрихъни агалкьунар хьуй, чи школа тӀвар гьамишанди вини жергеда авай, зегьмет чӀугвадай аялар хьурай, дуьнья ислягь хьуй, квехъ куь кӀвалахда генани агалкьунар хьурай. Чан сагъ хьуй. Шапира учительница, квехъ, я Аллагь, мягькем чандин сагъвал хьурай, уьмуьрдин яргъивал хьурай. Куь хизанда, кӀвале гьуьрмет-берекат хьурай. Куь балайрикай, хтулрикай рикӀиз регьят хьурай. Куь сагърай. Чан сагърай, куь вири галаз, я Аллагь, Аллагьди хуьрай, Аллагьди гьар са патай гудай, хуьдай жергеда хьурай вири. Аллагь рази хьуй, чан сагърай куь. Салам алейкум. Мубаракрай квез и яшлу югъ, чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй. Вири бахтлу хьуй, Жейна. Бахтар гурай. Хъсандиз кӀела, Аллагьди хуьрай чаз. Пирали стха, Гуьлжагьан вах, къе чун квез яшлубурун югъ тебрик ийиз мугьмандиз атанва. Яшлу агъсакъалар хуьруьн кимин абурар хьиз, куь кӀвалин и мягьледин абурни я. Хуьруьн майишатда вири хилера гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугуна, вад аял еке авуна, гьабур тербияламишна, вири гьар са хизандин иесияр хьанва. Гила квевай и алай уьмуьрдин вахтуникай жуван фикирар чаз лагьанайтӀа хъсан тир. Алай вадиди чун къарини зун я кӀвале авайди, чун кьве кас, кьве гада, сад Москвада ава, сад Питерда ава. Гьелелиг чун кьве кас я авайди, чун яшайиш, дуланажагъвал чи гьикьван хьайитӀа хъсанзава. Аллагьдиз шукур хьуй. Ну, алай вадиди Общий чи здоровье, состояние чи вири хъсанзава. Недай хвадай вири чаз чи хозяйствони ава, вири чаз авазва, Аллагьдиз шукур хьуй. Аялрини куьмекар гузвайди чаз, патавай чи. Хуьре за хвена чӀехибурун вад аял, абур кьве, сад Москвада гада, сад Питерда, рушар, кьве руш хуьре ава, са руш Владикавказда. Абур хъсан яшамиш жезва, Аллагьдиз шукур хьуй. Зун зи аялрикай, хизандикай гзаф рази я. Гуьлжагьан вах, куьнени вуч аватӀа куь рикӀе, гьихьтин хиялар аватӀа, куьнени лагьанайтӀа хъсан тир. Чна вуч лугьуда, авай гафар вири лагьанва ма, аялар, чнани чӀехи авуна адахъ галаз санал, зегьмет чӀугуна совхозда, вири кӀвалахар арадал гъана, аялар чӀехи авуна, кӀелиз туна, гьабуруз образование гана. Сад школада кӀвалахзава, сад хуьре кӀвалахзава, сад Осетияда авазва, гьана кӀвалахар ийиз гьада. Гьабуруз виридаз аялар хьанва, хозяйство ава виридаз. Муьгьтеж туш садахъни, чпи чпиз, чпин югъ-няни ийиз яшамиш жезва. Аллагь рази хьуй гьабурулай, куьмекни гузва, вуч кӀанзаватӀа мад лагь, духтур кӀан хьайитӀа сразу эверна гъизва, Аллагь рази хьуй, гьабурни къвезва. Чандин сагъвал гуй виридаз, Аллагь рази хьуй гьабурулайни. Сара, чан сагъ хьуй куьнни. И яшлубурун югъ квез тебрикиз чи школадин аяларни атанва. Гьабуру чаз инал шиирар кӀелда. Гьам женгера, гьам зегьметда куьн жегьилрихъ уртахар я. Гьунар къалаз пак зегьметда яшлубур чи даяхар я. Яшлубур хьун туш пис кӀвалах, эгер сагълам чан хьайитӀа, тебияр гуз мадни алагъ, жедан квевай мадни гзаф кӀан хьайитӀа. Яшлувал лап аферин я, зегьмет чӀугваз кьуьзуь хьанвай, яшамиш жез лап ширин я, чӀарар такваз рехи хьанвай. Куьчеда кьил туна чиле, кӀекӀец аваз гьа ви гъиле, физ акурла лакъари кьуьзуь, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Къуь-къуьрси жез тир ам зайиф, акурла заз хьана гьайиф, гьайиф тир рикӀ атӀана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Къуь-къуьрси жез тир ам зайиф, акурла заз хьана гьайиф, гьайиф тир рикӀ атӀана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Жедай адан 80 йисан, зи дидедиз тир ам ухшар, хьанамазди вич са къаншар, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Къуь-къуьрси жез тир ам зайиф, акурла заз хьана гьайиф, гьайиф тир рикӀ атӀана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Чухсагъул лугьуз кӀанзава квез, чи отдел культурыдин работникриз, школьный коллективдиз, и яшлубурун йикъаз талукьарнавай, атана чаз ихьтин чӀаларни кӀелна аялри. Квелай Аллагь рази хьуй. Чун саймиша и яшлубурун йикъаз, чун гзаф саймишна куьне, квелай Аллагь рази хьуй. Чан балаяр, квелай Аллагь рази хьуй, атана яшлубур саймишна, чаз шиирар кӀелна, абур гьихьтин кьуьзуь хьанватӀа квез акунва, гьихьтин куьмекар гана кӀанзаватӀа квез чизва, гьамиша къвез, чаз куьмекар гуз, и культурадин работникрихъ галаз школада саймишиз ая, квелай Аллагь рази хьуй, куьн бахтлу хьуй, я Аллагь, ата. Чан сагъ хьуй чан. Гьуьрметлу Пирвели стха, Гуьлжагьан вах, куь чан сагъ хьурай, куь кӀвалера гьуьрмет-берекат хьурай, куь балайрик рикӀиз регьят хьурай. Сагърай куьн.